29 мамыр түнгі кешешілік. Таңертеңгі 6:42 мына балға мына жер балық ұрған ғой, соған су келіп жатыр. Мына жақта мынау асфальт қой, алмалыға баратын шығарай кіретін. Байеке ол алмалыдан не қарай қалаға шыға қарай шығатын трасс, трассаға баратын жол. Сонда жол мына бөгетке тіреліп жатыр. Мына жақ жолға жақындап қалды, ішіне асфальтқа, ішкі асфальтқа.